Ntub lawm. Yuav lawm. Ua zog. Yog, yog, hais tiag tiag li. Li tas tas lawm. Tsheej dhau, tim oob tseem tas tas, nta kuv thaij yuam kev tas li. Qau coob tiag tiag li. Lom zem tiag tiag li. Lom zem tiag tiag li. Tsis loj thiab, tsis tau xwb tab sis mos oob heev tiag tiag. Tseem thaij tsis tau thaum tua thiab. Maj dhau ces twb qhuas nta koob thaij no tseem thaij tsis laib thiab. Aub mos ces aub coob thiab ces nkaug heev dhau. Coob tas tas li. Tus pav pav no los kuj tau ntxo dua thiab tus no. Tus no coj coob tus. Thaum tej no mas nqhav tag li, fab tiag tiag li no. Puag nram hav liab vog. Nkauj oob tiag tiag yog, nta kuv lub koob xyov nta li cas twb qhuas zaum no ces thaij lom zem no cas tseem tua npua tas mas saib koob na, koob tseem thaij tig rov qab los sab tom kuv, qhav thwj ntshai plaws yog. Lub thaj thaij duab yog es tseem maj dhau es kuv lub koob es muab nyem tig naj rov qab tom kuv. Es tseem thaij tsis pom thaum mos oob heev thiab. No ntawm koj los laib kawg qhov zeb me xwb. Neb no fab npua los pw pem qab tsuas no ho yog, yog coj los kuaj koj cov aub muaj ib tug mas tej zaum sab xoom khua. Mos aub ces mos aub ntxo ces aub ces quaj tshuav tuag. Ib tug nyuam aub tuaj tom ntej na. Hais tias loj no npua aub muab ceem kawg cas kuv los txog cov hav qhau ntawd twb tsis tshwm. Qhov koj kuv nkaug na. Tab tseem tab sawv, kuv muab riam hno ntxiv. Tsuav, tsuav. Laiv, tsuav. Nyuam npua xwb, tau muab kaus li. Npua xwb, tshuav tau loj, tsis tau xwb. Kuv twb hnov tom kiag tom no ces kuv paub tias yog 100% li. Cov aub twb los tag nrho ntawd tab sis kuv txhub heev dhau kuv niag no thiaj tsis lem rov qab los pem kuv na ces koj niag dub dub koj twb los kuv thiab. Yog niag no, ib niag kiag tuaj tom xwb ces kuv nco ces ceev tas siab los txog ntua ntawd xwb ces nkaug kiag ces paub tias yog li. Yog lom zem tiag tiag tab sis thaij tsis laib thaum tua thiab ntuj. Khuv xim tiag tiag. Kuv yeej los txog saum qaum pob zeb muaj aub ib moog, kuv nta koob thaij ib si hos. Nta tab sis kuv tsis saib kuv lub koob thaij, kuv nyem lub naj koob tig los tom kuv na. Nyem lub naj koob tig los tom kuv, kuv nce kiag lub pob zeb nyob kiag hauv qab zeb hauv, no qab tsua ntawd. Mos kiag aub rau ntawm tod ces cov aub tuaj tom coob zes sib teg sib teg mas xa mas tav toj tav zaj hauv cov hav qau ko yom. Ces vaj no teb tim aub thaij hais lus zoo tas tas no ces ya ntxiag los ntawd kuv nqe plhuav qhov ntawd kuv tsa taw kuv ntshai tsam npua kuv tom kuv sawv tsees npua los kiag kuv tig hlo rov qab nrad los rau kuv ces kuv cia li tib phom ntawm xub qwb saud thiaj li ntshe ib co suab twb npeeg os. Ces kuv mam li saib kiag kuv xov tooj na, ob tig naj rov tom kuv. Ces pom kuv xwb ces tsis pom nrad, kuv qab niag npua twb ntog kiag, tib txawj xuaj tiag tiag yog. Cov pab ntev. Tsis tau yog, no tus me, hneev twb tsis tau yog tus hneev ntev, tus no tus hneev pob taub xwb. Tus tshom kiag tom ntuj nra kev nkag saud na yom, ntxiv raug nag zoj lub saud. Ntxiv tus loj los yog tus no xwb. Aub coob dhau txhub ces aub tsev ua si tod los. Koj tseem ntsia nyob ntawd, kuv ntsia los koj tseem nyob ntawd thiab. Ob pliag ces npua tawm txias li. Cov niag aub coob dhau ces txhub ces. Mas tes na. Mas koj ces sab. Tes kuv tuaj txog ntua saum, kuv sawv kiag saum pob zeb muab aub ncho no, aub ces quaj ncho noog diaj hauv no xwb ces kuv tsis pom, kuv ntsia ces cas saum aub ntsiag zog cas kuv mloog na tseem sib xyaw qas ntxaws hauv, tseem ua tib thooj hauv tias yog. Me, tsuas laib. Tus no tsis tau yog tus hneev loj, tus no tus hneev pob taub xwb. Nyuag npua li kaus maum. Me tsuas, tsuas. Laib kwv. Tsuas, khaub hlab tas. Aub ces quaj suav tuag luav li, mas aub tiag tiag, aub los coob li mas. Xya tau. Xya tau tiag lauj. Los, yawg kwv na, kaus ntev tiag, kaus foob. Saib no na, lwm zaus peb mam saib dua na. Loj no xwb. Me, tsuav, tsuav. Ua yeej tsem kiag puag tid, keeb puag tid los tom kiag no. Me tsuav. Tsis ntev tsis tau tom. Tsis yog no na, lam yog tus twm npua tid na. Tsis tiag mas. Tsis yog ib zaug. No nws me tag npaum no. Twm npua rau tau. Teb chaws zoo li no xwb, hav nra no xwb. Hav nra no zoo yos kawg. Kwv ntawm koj pov nrad ces ib yawg pais caij luv tuaj thauj pais rau lawv ces ib pliag yawg caij luv mam rov qab tuaj caum peb xwb mas peb pais peb tod. Puag tod. Me tsuav.